Welcome to Uphikelela podcast engqindilili. Igama lam nguLuvuyo, isurname nguNciki. Iitshomi zam nabanthandayo bathi Vovo, bathi VO, bathi Vimesh. Ndikhula kusitshiwo ke. Namhlanje we've got a special guest. Sihambe iikhilometers ezininzi ke le guest lena ilapha namhlanje. Siphethe Mrs. Nolu Aline. Okokunqayile seneni ke gents. Okunqumele sene manifuna uyibhuda. Sisi, welcome to Thank you. Ku podcast. Bendikubona usemazweni. Yes. Ngoku ndikubona ulapha. Yes. I-guest yanamhlanje ndibe nenyweba yokwazi umamakhe. Umamakhe wandinika i-platform kwindawo asebenza kuyo for me to be a speaker. And for the profile that's something big. Right. Yayibona life isebenza njani ngoku. Then years later, now we've got an opportunity for ba sibe lapha for you to inspire abantu abatsha, to educate where we can, and then also celebrate life yakho. Yebo? So I can't wait ke for ba singene kuyo. Khakhe ke wena ke uyibize ngokwakho isenemi yakho. Aline. Aline. Yes. All right. Ithini into ke sisi in short bathi abantu ngubani? So, igama lam nguNoluthando. Tsangani Aline. Oh, double. Yes. Oh, bese ngise double barrel. Yes. Highland. Abandaziyo bathi Thandosi. Oh. Bathi Thando, Thandi. But in the United States, they call me Nolu. Nolu. Yes. And ngala accent. Yes. Yeah, you know, man. Yes, you know. Yeah. Yes. Oh, hey, se America. Sivula sesibetha ngeAmerica sana. Yo, uyavana Donald Trump off. That's another story. Oh, okay. For another day. Okay. Yes. Mamela ke ngoku uzalelwe phi emzalwe ngophi umnyaka? Okay. Ndizalelwe apha eBhayi. All right. eMotherwell. Okay. Apho ndikhulele khona. Ndizalwa nguLungelo Ntsangani noZizwe Yaya. Okay. Oh, Bazali bami. awumshiyi brothers. Oh, Okay. Makangashiyeki. Okay, uyavuya yena. Uyavuya yena sana. Hey, akashiwa. So wayengophi umnyaka? Ngo-1996. Oh. Nge-13 kaDisemba. All right. Hey, so uzavala mosinto. So kufuphi mos? Hey, sendikuphi? 2026 sikuye ngoku. Yes. Uye ngephi date? Nge-13 kaDisemba. Oh, hey unyaka wonke. Hey, manje wathi 97. Iyayibona. Hey, uphathe wangena 97. No. Now ubuphi bufunda kwesiphi isikole? eBhayi ndiqale eprimary eYoungbuck. Okay. Ndaphelela ku-grade 3 eYoungbuck. Kwa-grade 4 ndafuna eRoland Park. Okay. Yes. Then kwa-grade 8 ndafunda eVulumzi for grade 8. And then I moved kwa-grade 9 to eMorningside. And then I moved again. Hey, mama, Mama lu. And then I moved again and I finally got isikolo bendisifuna. Umama besifuna for him na iThembeni. That's when I did grade 10 to grade 12. Ithemeni le kaduze? Yes. Okay, iyanconywa ke. Ebese khona duze ngoko? No. Oh, qha besahleli Yes. isidima sakhe. Yeah, nomnansika. Yes, Nomthetho. umgangatho. Because for ixesha elide abantu basincomile kakhulu. So bengakhaya kunye Bekhe ayomotivator. Athinti. So uyamazi. Yes. Oh, okay. Mamela ke kuwe sizawuthi siphinde sibuyele back. Okay. At the moment wenza ntoni for umuntu obukele ba hey unolu ntoni ngoku apha. So what are you doing at the moment? Apha eBhayi. No, wena nje. Oh, in general? Yeah. Okay. So currently now I am serving in ministry and I'm also serving in the law field because I studied law
and also I'm a pastor. Yo, jonga wena, inodibanisa nomthetho. Yes. Uyibamba from eBhayibhelini. Right. And then usuke na eBhayibhelini uze nayo apha. Yes. So umuntu xa sigqi kuwe umchazela ba wena iRoman ndondon Dutch ndondon Uyava? ithi and then otherwise bawucinga ba iconstitution andiyazi nansi into. Okay. Wow. So umuntu ke ngoku kwalapha eqaleni azokubamba into bayithini na. Yes. Now anizokwazi ukubaleka ngespeed Okay. ndiye kule lona ndoni uyanga and then iBhayibheli uzodibana naphi neBhayibheli uyanga lokhu sindele into bangabantu influencer fandini ubethe nje pha ube ne following uthintini kwenzeke njani kuwe? Yo, iqale early. Wow. Iqale early. I answered my call to preach at the age of 11. No ways. Yes. And Dabeku, at the age of 12, I was already preaching. No mamela ke ngoku ke sihlale pha kula 11 Okay. kwenzeka ntoni ithini weather and then wena uvele ubone so preacher okanye kwenzeka ntoni ithini? So, ndamamkela uYesu at the age of 10. Okay. And then after ndimamkele uYesu at the age of 10, that discoverisha that there was a calling on my life. Ne? Una 10? Yes, Chini. I did. Because of course ndikhulele enkonzweni. Okay. And I've always been different because even xa ndidlala neetshomi zam bendizenza i-congregation yam. Hayibo. So ndibabeka izandla. Hayibo. Sithi sidlala ndibabeka izandla ndibathandazele. So it has always been la foundation. So iye yayenza isense that at 11 ndabe sendishumayela. Imanolo. So njemba silapha naba camera people balapha bona babedlalisa izindlu bona. Abafuna bangotata. Bafuna bangotata nomalume aba. Wena ufuna udlalisa ngobamba izandla abantwana wena. Yes, dim low. Awufuna makubekho umyeni wena. Uthe sathi ufuna umyeni uthi ndakuthandazela wena. In the name of Jesus. Ndakuthandazela wena. In the name of Jesus. You ndaqala uyiva loo nto. Yes. So it started very young. Like hey, mamela ke ngoku ne. And that at 11 I am interested ngento ba ukhona umuntu okumentorshayo ucommunicate naye and that uqomba no email ba nyani indlela lento okanye mama bathi you are myeke wathi lo mntana wethu usemncinci manje myeke ngayithethayo wethu oqoba unyonyozelwe xa ugqiba odlula Yamas. I did have a mentor. Okay. I did have a mentor. And I was blessed to have two actually. Okay. Umfundisi wami, umfundisi Kota, nomfundisi uFasi. Oh, So I had a male mentor and I had a female mentor. Oh, wow. So ngabo ke ngoku abaye bandigayida. Bona bachatile bayikhapule i-congregation eyi-1. No, abachatanga. Bakwinkonzo eyi-1. Okay, bakwinkonzo eyi-1. okay. Yes. So bayakupakanyela Right. Ngiyibuza Exactly. ngale- Yeah. Uthini, do you remember ke anything because along on suppressor nona 11 ba abasoko sabantu bana 11 ufuna ugqiba cheese efridgini ufuna ukuthi movies ufuna uthini wena so ufuna uyazi ba uchapter bana ndim understand iyanstressa lento kaYesu ba uYesu njani uYesu athini you know Right. dinomdla phamna yeah. So I would have dreams, ne? Okay. Ndiphuphe. And whenever I dream, I would dream of myself standing in front of a very big crowd. And in then the big crowd, I would be ministering to them. And ndibone abantu besindiswa, ndibone abantu beba delivered. And I remember ukukhula kwami ndandithanda kakhulu uthandaza. Ndandithandaza kakhulu, and it became one of my foundations that ungunomthandazo lo mntana. Ngoku emncinci but ungunomthandazo. Yo. But ke ngoku yazi ndiyafuna uba ngabana ndiyavuya xa ndisiva le nto because sidla ngokuthuka ke thina ke xa sibona ezikolweni ekho umntana onxibe izinto zothwasa. Man, uba ne-call njani? So ngoku at least for a change ke ngoku siyava wena ba nawe the same because nabo badla ngotsho pha
hayi lo mntana uyabona, hayi lo mntana u-10-10. So if injalo pha nakuwe nganjalo. Right. So which means if ubaba and bathe serious nabantu bamsupport umntana. So ngoku mna ndiyaqala ke ndibone ngolo hlobo, Yes. you know. Ndive be exposed kumuntu othela loo nto leyo. So and then ke ngoku xa kukho aba bakhulu at least bakumentorisha. Right. Does it mean ke ngoba you started reading iBible? Yes, I did, because I wanted to know more. Ecaweni mosikashunyayelwa, and you don't get to ask questions. So I was that child that after every preaching, I will go back and do my own study and my own homework because I wanted to know him for myself. Yona uzanifishe bed man. Hey, because naxa umfundisi eshumayela na 11 pha ndiyozela. Wazela. Hey umfundisi ebesithini ndiyadlala ngapha ndifuna uyilekese kumama. Ngilambuyile meyo so hamba nini when you're focusing. Yeah. Yo. Hayi. Jonga ngiyayivuma kakhulu. Now you're 11 ikhona ke lena esikolweni uthanda ntoni? What do you play as umuntu yanke? Bukhona mos buyang still. Right. So esikoleni bendlala netball. Okay. I was very passionate about it. So it was something that I did. And also I was in the choir. I was in the choir. Yes. Okay. Oh, okay. Were you good with netball? Yes, I was. Oh, all right. Wawina. Kaloku. Andiyazi ke netball team position andiyazi bakhona bayaziyo bona. Team position. In DWD. Like you wing defense. Oh, WD. Yes. Anza ke ngixhome ngayo. Anza ke ngixhome nje. Oh, no. Sike sibone xa siyofort noza kwa Transnet kanye isport babanayo pha ngoku into entsha. Not just soccer, for abasebenzi, even netball for omama. Okay. So it's something big. Right. So xa sibhukishiwe njengo-corporate. So mhlawumbi wayeka wena ngoku. Hayi ndayika. Oh, okay. Ndayika. Okay. Xa uye pha uyoministerisha. Yes. Uyoministerisha. Uyaministerisha ngo. Then njengoba usenza ke ngapha esikoleni ngeziphi subjects ubuzenza? So Khule enjoy. So I loved history. Okay. I loved history. I loved English. Okay. And I think I loved English because been influenced on mom as an English teacher. All right. So I loved that so much and I enjoyed it. I really enjoyed it. Then ubhutle bengasimshena influence ngantoni yena? Obi. Utata. Kaloku utata yena bengumuntu we-accounting. Bengumuntu we-accounting. Okay. But that was not my passion. Oh, okay. Oh, all right. So yafika grade 12. Yes. Kuyapaseka ufuna ukwenza ntoni ithini ke ngoku into leyo? Decide njani ba what ufuna ukuthini? So I wanted to do benifuna by social work. All right. Ne? This was before I knew that I was getting ready to go abroad. Okay. Because ndingulamntana othanda unceda abantu. Okay. I love helping people. Andikwazi just to sit back ndibona abantu besafarisha. So I always felt that even that's why ndikwi ministries, because I always want to make a difference. Uyayibona? So that was my first thing that ndifuna by social worker, but ke yatshintsha. Itshintshe phi? Ngifuna sifuna la mini itshintsha ngayo nomuntu uncokola naye uqonda ba hey man no. So it changed when I got to the States. Oh. That's when it changed. So mamela ke ngoku. Did you leave ngapha with matric ungeka Okay. Yenze kanjani ke ngoku le part? Leyo bandiye overseas. Okay, so enkonzweni yethu I was identified by my leaders, umama Bishop wamu. She actually saw me preaching. Iqale apho. She saw me preaching. Uthi wathi, hey, there is something about that child. Wathetha no Bishop wathi, we need to invest in her. Yo, keep long konzo mhlawumbe bafuna ujoin kaloku. Mhlawumbe bayafuna hayi siyaye inkonzo Sunday ezayo uyaphamda nami. Ngiphi inkonzo? I-African Methodist Episcopal Church yaziwa nge-EMI. PEMI endiyaziyo enikiwe intshinga ne? Intshinga, yes. Yebo. But mina benikhonza kule yase Motherwell. Oh, okay. Yase Motherwell. Nivile ke i Sunday
Magiwe. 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 Yes, nifike nincede. Niphithizele nincede abantu. Mamila. Uze nento bangabana bakuva upreacher. Do you remember your very first time upreacher? Like and what was wawushumela ngantoni pha? My very first time preaching was at the age of 12. We had a district convention. So kwakudibene amabandla, maybe like about 10. And then age group yam at that time yayinikwe task yobana we have to preach from Matthew chapter 5 verse 11. So that's the first time when I preached. So Matthew 5 verse 11, uthi, blessed are they who are persecuted for what is right. Ne? That's what it said. And then I remember vividly standing and reading that scripture, and after that God took over. Because all I remember is abantu abadala beme ngenyawo and they were in tears. Yo. So I knew that was God using me, because it was not by my own strength. Yo. Mamela ke xa ushumela wawungenzi lanto abantu basekwesile. Not really, not at that age. Not at the age, but yakhula ndiye ndakhula nayo. Others yababetha nje awukho pha. No, Yabangxolisa? ndiyavutha. Hayi ndiyavutha. Ndiyavutha. Like whenever I declare the word of God, kuba conviction. By conviction, yes. Ndiyabawela ke sishumayezele aba. Sivele sikhuphe inkonzo ngoku. Sikhuphe inkonzo ngoku. Ofuna usindisa ngoku. Masivule ingalo. Kaloku naphi na thina? Masivule ingalo. Thina singabantu bakaThixo thina umsebenzi naphi na? Etrainini naphi? Uthethe enye sebefuna ubaleka kabajonge. Yabona le train ndandishumela nasezibhasini ke ndake ndisiya esikolweni. Unxibe uniform? Ndishumayele every morning ndishumayele nabantu abakhulu. Hayi no bathi nangu lo mntana. Anzokhwela. Oh man. Yes. No, hey man, yazi ba si exposed kwizinto ezimbi. Side sizibona bazi normal. Yeah. And that xana kuthiwa kukho into enjeni biyenzekile, ingqondo ayikwazi uyicomprehend. Like iyayiphikisa uba no mana because siqhelile. Yeah. Siqhele into yoba umntana ona 11 ona 12 uphethe imela, umntana ona 11 ona 12. Hey yabona bendikhe ndayimenshina kwenye episode le nto ba hey mna phaa kwa 10 11 ndandisiba imali enkongozelo. Wena uyoshumayela wena. Mna la mali ndizulazula nayo phayana xa bethandaza bayithini ndiyathatha phaa imali odlala uBackman. Uyayiva yiyo ngoku into esibona bastoti. Yeah. Abantu abancinci. Yebo? And ngoku bastoti for uba ude uqomba you hayi wethu uyabazi abantwana. Uyayiva Uyabazi abantwana beva man. Hayi bambulelanga bamhlabe nje. Eyiba ngosesibulela nje into bangabana hayi noko bambulelanga wethu. So kubhlungu. And ngoku hearing wena uzawucreate ithemba. You are here ngoku for uba oyoung ebeqonda ba hayi man, I must just give in. I'm the only one. Bayandihleka. I'm the only one. Kuthiwa ndi-weird mna. And ngoku uyatshisa kuyabawula ushumayela, uyabawula uthe into ezirayithi, but qho xa benantsika they're like baroli eyes. Right. Uba nanko ke uyacela qalile. Hayini ucela kuprincipal ufuna uyothandaza phezulu. Uyayiva. Hayini akasathana amehlo. Yebo. Thank you ngalo but siyafuna uqhuba nayo. Yeah. Now upreachile ke apho Matthew abamazi ku Matthew siyamazi thina. Anzungena. Okay. Andifuthela over. Okay. Andifuthela over mna into zika Matthew mna. Hayi daske ngithathe. Nkosi yami. Daske ngithathe ndihambe. Yes, kibe yi-revival. Yayiva. Now una 11 na 12 kwenzeka lento ikhula njani ke ngoku ba
I believe uba kwi-cell groups nendoni kuwe kwenzeka ntoni. Yeah, so I had to find abantwana like Okay. ababekule kule nto, ne? But it was not many mos, especially ngelaa xesha lam. It was not many, but ubawo wandinceda ukuba ndifumane even 2, ne? So I had 2 people that I knew ukuba bakule nto ndikuyo, Okay. which encouraged me to keep going. Because kaloku it was not easy. Ezinto usandozibiza kwandandilabhorisha kuthiwa uyabhora, ucima ungubani, you are so young, what can you tell us about God? But mna ndandine-conviction that I could not deny. And I had to submit to it. Yo. Mamele ke ngoku ixo ubuspice bam ke ngoku phambi ngalathu. Iye wandiphi lathu. Andisabonisa isitori sithi he bahamba bathini. Andifuna uceba ntoni. Cha nomdla asizowabiza ngamagama. Bayazazi bona. Bayazazi. Bayazazi bona. Kwathini ke kubo? Ayi, apha ebudeni bendlela. Bona bayiphungula. Oh man. Bayiphungula. Yazi kuba thina singabantu benkosi. Ibiyitest naleyo. Yes. Akho late for bona. Exactly. But baphungule ke ngobathini bona? Umphungulo ngakanani? Kaloku ngoku sisezweni. Balapha elizweni. Oh man. Asizobancama tata. Asobancama. Nam and nangoku ndise in contact with them and ndibancamanga. Cha mna ubuspice bam ne kuba sifuna kuphumela le message sifuna iphume. Yes. Ndiveza ndiyageza kancinci but khona into ebalulekileyo kuyo. Into yokuba ngabana here are 3 people. Yes. Nge-age e1 balapha kulento and that bayabizwa lizwe. Yes. Izwe ke kumnandi ezweni. Yeah. Ndithi xa ndicacisa ndithetha namakrwala ndithi kubo kufana nomuntu oneswekile kuthiwe kuyisa uyityi keki. Lo mntu kuthiwa makangatyi into emnandi. Yeah. And lo mntu uyayi-afford ikeki. Yeah. But kuthiwa le keki iza kubulala. So ngoku akuthiwa kuwe yeki into embi. Right. Kulula mos to say ba yeki poison. Right. Ilula because imbi nobambi. Here you are being told ba yeki cake emnandi oyi-affordayo e-available ethengiswa every corner. Yeah. Ikeki ifumana my friend. My friend nayi ikeki. Evantsho. So ngoku wena at that age you are saying ba masibambelele apha. But babe befona amagintsa. Babefona obhuti. Babebona igenge ebantwaneni. Igezi iqomba Thixo uMatthew. And then sikhwele kula moto. Yo. You are and ke wena kuzawufuna sihambe ngenyawo. Yeah. And apha endleleni sibe sishumayela. Yeah, Akhwele emotweni. yes. Iphi message without trying to ridicule Right. bona. Yes. But sifuna osemncinci oqonda bangabana unezi choices mbini ba do I go for a cake because asithi makuyekho into embi. Yes. Sithi makuyekho into emnandi. Simnandi isitrato. Yo. Ke mna ke ndisihambile isitrato. Yo. Isitrato? Isitrato? You. But it's Jonga. romantic. Isitrato ne? Isitrato kumnandi bemnandi nengoma sesitratweni. Yo. Uyive man itrack man. Hey. Man. Yo. You jonga. Isitratweni ne? Kuthi okay guys sizohamba ixesha elithile. Pha esitratweni abantu banjengo Black Coffee, abanjengo Shimza nobani abadlali early. Yo. Badlala pha ekseni. Sure. Uthi xa kuthiwa uyabizwa angene uBlack Coffee. Yo. Hayi uyive man ba you kuthiwa ekhaya manje ngazi apha. Uthi uyabheka ngapha na bonwabile man abantu. Uthi uyajonga ngapha man nazi happy. Vibe. Vibe. Uqonde abazali bathi man ngazi njani apha. Like njani bakuthiwa ngazi apha. Kuyiva le. Then ke ngoku bekho unolu phana ubusy ngoMatthew. Yo. Do you understand ingxaki esikuyo? Yes. Yi-society esikuyo le. Wena unyamezele njani ke ngenzeki loo nto? Yo. Buti. Wakho wayepatini qala?
You waphosa. Zange. Hayi bhuti njani? Hayi njani? Njani? Hello, iphathi yami all night prayer Friday. Siqale ngo-6 p.m. to 6 a.m. Le nto ndibasele uyazi. Hayi zange ndiyiqalise Xa bekubasele noyiqalisa. esikolweni uthini? I cannot relate. That's why kuthiwa ndiyabhora. I cannot But njengoba relate. ndibasele uyayibona? Hayi ndiyayibona. Yo. Hayi ndiyayibona uba ikhona i-vibe ekhona. Nditsho manje nditsho njani? Yo. Hayi ndiyayibona bhuti ndiyayibona. Yo. Siyafota ne? Njengoba sifota, we've been shooting for the past 13 years. Kubakho i-brands zifune kupromote loo nto. Okay. So kuyiwe kwi-clubs, kuyiwe kwi-taverns nentoni. Okay. And then they want you to capture people consuming the brand. Okay. And then zenzeka ke ngoku o1 Sure. ngobani bani. Ukhuza uyeke ba hey ngathi kodwa lo muntu. Yeah. Hey ay man hey ngo 2 a.m. Yeah. akhomthela namntu pha ingathi ukhumo yabona uzalana xa kuthiwa ingathi ku-demon alifunela gama esitratweni but kodwa iba ngathi ukhona lo moya Yeah. yayiva ne because abantu man it's like ba kwenzeke enye into man like noba umazi umntu yazi bapha qunjelwana Sure. uguquka njengayi-1 uncume nomntu ongamaziyo Ongamaziyo. yi because lo moya ne-atmosphere that is what is happening Yeah. yabo silapho and that abangayanga pha are-protected and ke there's so much ezenzekayo by just being there. Right. There is so much nabazirecruitayo abantu the following day so awufishi ngoba nguphosiwe ngo yo Andiphoswanga. hey. Very confident. Andiphoswanga tu. So now you are 16, you are 18 iitshomi zakho zithi Yeah. kwenzeka ntoni kuwe Hey, kaloku kwezo age, that's when it became tough, ne? And it became tough in this instance. Ichomi zamosi, they would say, "Yo, siye patini ethile." And they were like, "No, let's go." And I would say no. And I would stand, kuno because I think also, I think ikayen fela kulu ne, beben groundile. My mom was very strict. So I think incedile lanto because at that time sometimes beninga understanding why she was very strict, but now I know she was protecting me. Uyaybo. And ke I'm so glad that ndibe ngula mntana umamelayo. Because kaloku uyakwazi uphuma kwekhaya eli right, but still udecide wena xa uphumile ba oh I'm gonna do my own thing. But mna I think what grounded me is knowing that there was a destiny that I was getting to. So I had to make sure that I'm focused. so xa usithi bekuthafu ibiba tempting okanye bekuba khona amaxesha oqonda ba yo kodwa man ingathi kamandi I wouldn't say tempting that ngqome ndiyabawela, but I would say it's tough because now bendibathanda, right? But now because ndiphela ndingafuni uhamba nabo okanye ndiphela ndingafuni uparticipate kule nto abazenzayo, baphele bengafuni to associate themselves with me. So that was the tough part for me because otherwise peer pressure no. I didn't struggle with I that. think abazali ke bayambawela umntana onjalo and that noba soze zitsho ke itshomi zakho Yeah. noba soze zitsho indanga zakho owawunqanda kubo from going kweza party Right. ibe ngathi yo kwakumani kakhulu lento bengigqibo explainer ngoku Yes. in majority yabo they regret but ke asikwazi utsho Right. yabo there's very few of us so ebafaneni kwelami icala sizibona sesezijongweni so kubekho evidence yoba uchuzele lanke wena kawaye eBhayibhelini Right. usetrongweni ke ngoku umncinci Right. because at 18 sesitheni sesibanjiwe so kwamantombazana amanye ingangabi itrongo kubo Right. ingaba ngumntana Yes. ingaba zizigulo Yes. ingaba kukuphoswa kwe-opportunities Yes.
umuntu anga end up eqhubekeka. When are you meeting those friends ke ngoku noba azizovuma but uyibone nawe into ba hey Absolutely. hey ubani Absolutely. kuwe lo like funeka nawe uqala ukumcingisisa uba ngabana kaloku ne life ngokuba Right. hayini bayakhumbuza ngokwabo. Oh, and bakhona nabanye shame abaye bathi uNolu wazinceda. Oh bawuluva lo Wazinceda wena because now they can see that it was worth it. but ke ngoku xa usithi ke ngakho late simbeke izandla ngela xesha Uyayiva kaloku mamela kukho abanye bathi hayi Nolu mani kaloku asikafiki naku-30 thina. oh So basalifuna ilizwe but they do realize ukuthi mna by choosing what I chose it was worth it. oh that's good. They That's realize good. it. They realize it. Mamela ke ngoku wakubona umfundisi kwathiwa kuza investor kuwe and then abanye ke bebengamameli phe enkonzweni baphoswa ke ngoku abamameli kaloku bona sibajongile singabefundisi simbone how was it uyaphi and that xa kuthiwa ke investor kuwe what does it mean like asinike la detail yoba ngabana Okay. upass matric and that kuthiwe kukho program AP eAmerica kasithathe through up. Okay. So baze kum ndiku grade 12 ne. Okay. That's when they discovered and then bacela uthanda nabazali like umama nomakhulu. And then batsho ke ba hey we want to send uNolu eColumbia, South Carolina. Which is a states, and then le university babenithumela kuyo university yasenkonzweni yethu. Oh wow. Yes, university yethu yasenkonzweni but accommodate everyone, but city aba who owns the university, the church, the denomination owns it in America. So they came and said we want to send her because we believe that there is something that God wants to do in her life. Yaba into enjalo, and in that moment it was unbelievable because when you are in grade 12 une plans ba nzahlamisa NMMU or nzaye UCT or whatever, and now I had those dreams that I'm going to Cape Town and pass grade 12. Little did I know that there was going to be a door that would open for me. Yo ngoku mna njenguthetha ndenza umcinga ngokwezinkonzo zethu na university na yeah ngoxa invite mna enkonzweni zambuza ba hayi kanti umfundisi ngephi university yenu andifuna ukhonza nje mna no bafundisi cela na inkonzo ene University America Yayiva. Kaloku uyafuna i-background check. Yes. Sicheckishe inkonzo ngokuba asiyifuni loo nto you hey inkulu lento thithayo. And then you get there like you get your visa. Yes. Kuthini kasathe apho sifuna zo details. Okay, so I had to apply for my visa. I already had my passport. So I had to apply for the visa. Yaba se struggle at first. But ndaphela ndiyifumana. What was the struggle? So at first I was denied. Bathini? I think there was something with paperwork or something. Okay, so we had to fix that. I guess and then and then after that ke ukundayifumana. Bekuyiphephe elishotayo. Into enjalo, into enjalo, yes. Strict. Kakhulu. Akumanda uthetha nawe manje singabantu abanevisa soyi-2. Iyayiva. Like America. It makes so much sense. Thina singabantu abanevisa thina like singayi America thina mos singathi sincokola naba bantu ngoku siye airport sihambe. Exactly. Like sihambe nje xa sikaphaya basibulise America siyawe wethu silapha sirasi grand Right. Yeah. Semandi. Yeah. Now you uyazange waya. Yeah. Uyahamba ke ngoku kulungiswe everything enkonzweni. Yes. Accommodation nandoni. Wama wethu? Ndihamba ndedwa. Unangaphi? I just turned 18. I had just turned 18. Hayi jonga ke ne? Noba bangadikwa abantu. Ilandawo sithi inkosi isebenza njalo. Uyayiva? Hayi noba bangadikwa abantu abangayithandi inkosi. Kulapho sikwazi ba singaqhayisa khona. Evidence. Sithi
hayi uthixo ukhona Injalo. hayi xa sithethe ngale sathetha ngephi Yeah, exactly. mani nolu Exactly. you so you land phaa eAmerica khange wenze njengoTrevor wena umane upractice i-accent apha endleleni No. oh I was okay very authentic. ufike wathini ke wena I know English most. okay Yeah, I know English. So I was just talking like so no but English as a new bright wena I ufike English as a new bright America wena wouldn't say in your bride. Okay. I wouldn't say in your bride. But I must done from there down. All right. So kubone Okay. noko English. Oh, okay. Iyavakala. Yabo. And my mom is an English teacher. all right Iyayiva. okay. Right. So like how was it Kengo? How was the weather Yo. snow intoni khasinike nje phantsi nifana nje loo nto So when I got there, from Cape Town, I connected Nalendisha at Germany, right? Really? Germany. And I had a layover there, which was so hectic because I was like, and I understand the language, yeah, bo. So I'm like, I'm just walking around the airport waiting for my flight. But and then from Germany, I was flying to Washington, D.C. Ndafika ndagula. yintoni ngoku And I think it's the climate change and ndafika ndagula. So and because it was very cold, it was so cold, and I think Dandi jet lag or something, I don't know. But in ndafika ndagula, so I had to spend the night in DC before I reached Colombia. okay Yeah. lungisela bona team because mna America Yes. so iWashington DC neColumbia ikude kanganani iphi So a drive is like 7 hours. It's like from PE to Cape Town. Right. 7 hours drive. Yeah. okay wena ufikela kule capital ntondoni ihlala ipresident Yes. then phinde uyibethe Better go to South Carolina. oh South Carolina Yes. now uyafika phaa kuyabanda uphethe ziphi impahla Yo. kaloku eAmerica impahla zaphaa wena usuke impahla zasemzantsi ithini into ke ngoku Kaloku ndafika andiqonda ndanayo yombatha because I didn't even know how the weather was going to be. So ndiyafika phaa ndinxibe iskipa and I was like, it's cold here. So I was like, it's a shock. But I can imagine. kuyabanda. It's really cold. And I could literally see the snow. And I was Yo. like, okay. So I had to go when I got to Colombia to get into a combat. bakuhoya bazalwane Yeah, shemanoy. Oh, I banoy abazalwane. so the program phayana udiyazwa nenye inkonzo ke ngoku obviously Yes. awuzufika lopha ungakhonzi Right. kamani kuba sithanda ke inkonzo yakhona Kubona yakho. senzela kaloku nawe bazawuya e-emi kwabe befuna i-america And then bafike phaa. bangacingi ba xa befika phaa Ayizolunga. abasafuni kwankonzo ngoku Ayizolunga. babhizi nee-assignments bona Ayizolunga. abasabona xa kubuza befuna asambona lapha enkonzweni hayi lo mntu lo akasazi akasazidosa lo mntu samgqibele efike airport lo mntu lo Oh. yeah No. now how is for you ke ngoku bungekayi like enemy or UCT Right. how is isikolo phaa iuniversity yaphana endifika wenza ntoni uacceptwe for what to do what phayana Okay. and that kunjani batitsha njani ithini into So, Mosi, as I said, that been different by social worker, ne? But in my university, they didn't have that as a major. phaa Yes, All they right. didn't have it as a major. So ndaphela ke ngoku ndikule law track. wena uyeka i-social worker uyoncamela kwi-law Ndiyongcamela kwi-law. Ndiyongcamela kwi-law. ngokitya ngoba i-vice versa ebantwini Hayi, ndiyongcamela kwi-law. Yes. and then i-law uyichuza njani ke ngoba because kuthiwa mosikhola la law yaseAmerica but Right. objection objection eh? And it's Kuthiwa, it's different. the jury Right. yes you know you're talking to them like you know and then apha kukho itoliki egezayo apha Yo. andiqondi kukho itoliki pha No, not really. hayi Not really. itoliki yalapha eNew Bright car We are not we don't have it. We don't have it. itoliki America hey how was
opposite ke ngoku ilo. So umthetho ngwapha. Right. Uzawufunda into ezawupractice only pha. Exactly. And it was different in America. Most upper you can go from high school straight to where's LLB, right? But in America it's different. You actually have to have an undergrad before you can go to law school. So I had to major in pre-law for my undergrad, then after graduation, go to law school for another 3 years. Yo. Yeah. So mamela pha. Asibukela ifilimu zase-America. Right. Umuntu usesikoleni. Esikoleni. Baphinde bathi ba, no, you must go to college. Yeah. Abakatheni nge-university. Nansoke. Yes. So, I was actually talking to someone about that. So in America, they don't use the word university. So they say college for literally everything. So you can go to university, but they say college. e-America bangakulinga bathi i-Christian college. At least bangakulinga basibhudise. Yeah, but say college, everything is college. Yeah. Hey, Americans. Hey. Oh. And I didn't like that. It was unfair. South Africa. And I was like, why are you saying college? I go to a university and you talk about college. But yeah, it's just how they talk. So kubo umuntu ophana intanga yakho usuka kwe usisikolo Yeah. and then enze something. Yes. But it's like the university one. Yes. Okay. Okay. Qha isase uzakwenza into. Right. Even and- for them. Right. Even for. Bana grade 12 panabo. Yes, banayo. Bona babala ngohlobo lethu nabo i12 years nakubo. Yes, 12 years. Oh, so But in high school is different. High school, yeah, grade 9. okay. Yeah, grade 9. High school, yeah. But asenze baxa uyibala uzayibala as ba lo Izaba- muntu uhlele yeah. esikolweni. 12 years. So naye ugqiba kona 18 nokwabo. Yes. And so xa ungena university na college uzaba na 19. Right. Yeah. Okay. No ndiyayibamba. Now you're doing this. How are the lectures? Kunjani? Yo, it was such a blessing, you know. Difike kwisikolo apho, our professors, they were amazing. Like, bayasebenzisana now because I come from a different country. I'm still adjusting to the new world and everything, but they were so helpful. They were very, very helpful. So mna uziqonde ndafika mna eAmerica and I flourished because of that support system. Wafika ugqitha abantu base-America? Uba I-marks? I was the tutor for them. They came to me for their paper. Hallelujah. Hallelujah. I Hallelujah. was tutoring them, yeah. Mamila, ndi-excited bona nje mani yazi. And more sithatha kunto ezintathu. Right. We touch on i-podcast yethu sifuna i-inspiration, to inspire, Yeah. to educate, Right. and then to also celebrate. Yes. Akhange silinde mngcwabo apha. Eh. We are excited Yes, ngoba we are celebrating. ukhona. yabo, ukhona. Right. Ndinomdla i-subjects ke ngoku obuzenza kwi-law pha zithini bathetha ngantoni ngeziphi verses zangapha. So I wouldn't really know what's Ezangapha. ezangapha. So ne? podcast phenje kwela side. Yeah, because we did because the criminal law, Okay. and then we have American law. Okay. We have international law. So ebebe in undergrad qala uye bakunike a feel of everything, so that once you get to law school, you may be able to major kule nto ufuna umajorisha kuyo. Let's say you want to be a prosecutor, you want to be a defense attorney or whatever. So yeah. So besiyenza like American law, we did criminal law, we did justice, like American justice, like bayasifundisa about how the law works in America, but it's different than the South African one, which is why andifunde pha I cannot practice here. Okay. Yebo, So siklondo leyo ngoba awuzukwazi. Yeah, andikwazi. So ngoku ungwasemelika. Oh, kwakudala ke. Hayi kwakudala. Hayi sisifuneke siye sibe pha. Ewe. Siyosebenza pha. Mamela. Kudala sithetha ke sesithintini. Akude kubekho umzalwana othi uphuphile ngawe. Like nje ke athi talk universe. Athi nje chapter hey manzi ukuyofunda le chapter lencwadi ibhalwe ngubani. Yo. Bengike ndahlala kuyo. Ndaqonda ba ndicinga wena dade.
Hayi ubukhona she Tyhini. beyiwa bakhona. Uqala ngaphi isibini singakho? Hey. Usiqala ngaphi isibini singakho? Uthini? Kaloku wafika kum wathi, I want to get to know you. Okay. Wayiqala ngelo hlobo. Must banabo ubu-bold bona. E-America. Yeah, they can be straightforward. Yimadada ndifuna abantu ba-understand. Okay. Wena ubangcolisile abantu base Africa wabeka izandla abafana base Motherwell. Bathi besaqala ukuthi Bebengena chance. ude ijike ngaphi phara uphinde uthi ngoku wena uzoqala umamela umuntu in America koma uzamphi chance Nqoma ngenimamele. abamelisisa mamese tata Ba ithini lento? Kini Yeah. so uthini ke ngoku Hello, brother what? I want to get to know you. You seem like a very special young lady. Bayarola masixabethetha. And I was like, okay, thank you. But ungamthuta rich phofu lo muntu then okay bengengozi students zam. Okay. Then come to the rich. He was someone different. Alright, Someone different. but yena ungwapha Ungowapha. khakho usipheka igama ke but Hayi. Alo singxama. Alo kuye kwabakho woqala. oh Kaloku. Okay. Kaloku woqala apha undergrad. alright Yeah, alright, with alright. third year yami. Yabona Hey, bendi-focused. ufike Iqale wakhe with third year. uhlele wabajonga wabona Ndaqonda, yeah. bakwazi futhi ba uya Yes. And then babona bani-focused. With third year ke kwaba khona endimsabelayo. bakhange ngiphi chance Ndaqonda ke ndimamele ndingudade mandikhe ndisabele. Usawukhonza nase-emikele ukhonza kwi-non-denomination. yo hey yenza kanjani ke ngoku leyo Kaloku sawuthini ka ephandliwe. yo okay andithuma kaloku mna ukhona irule yoba ngabana apha enkonzweni kwenze bangazinetricks athi no this is just wine you know just taste you know athi you know you complicate things Oh my God. ufuna ukuluza ke ngoku ufuna ukuwisa ke ngoku yeah yo. you complicate the word of God you know uthini loqala ke Kaloku lo waqala mos wafika wathi bana ufuna undazi more. Alright. And then ndasabela. And then I gave him a chance. After I kind of, mos awuvela uvume nje. awuzuba weak kaloku America awuba weak America And kaloku asikho desperate mos. No, no, we're not no, desperate. no. So noba after a month, endipesua, that okay, I'm gonna give him a chance. Yo, brother, son. wathini hayi kasinike Yo, brother. uthini brother Wandijikela kaloku brother. hayi Wajikela brother. uthini xa jika Kaloku brother most yabazi abantu base-America ne they feel like they can be in church but still be in the world. xelele Yabona ke ngoku. ndikuxelele Engeke nditshilo umna kuwe uncompromise. nditshilo kuwe Nantsoke. Uncompromise ke ngoku. uthi wenza ntoni Yo, brother sana ndibone ba awufuna undicorrupta ngoku. ndixelele nditshilo kuwe Awufuna undicorrupta brother. Hey jonga ndabaleka ngeenyawo zethu. That asoze. I come too far. kasinike yayithini le corruption yakhe Kaloku brother wayefuna qala ne. So ndandine rule okay ne. When I gave him a chance, that I'm ndine boundaries. Alright. Understand I have boundaries. And ngezi boundaries fake uyazi ba kufuneka ke ukumna ndine goal ne and ndine promise Sure. zozigcina. You understand? Sure. Brother what I understand. Yo goku sendiphakathi like like we are talking with the brother. Brother uyachinja uyenza ngathi into akayazi entsha. loo nto Ndaqoma asonikwazi. Hey, Asonikwazi dabaleka ngelo hlobo. hey, brother Dabaleka. awanceda Hayi ndabaleka. then ke ngoku Yay! omnye uthini Hayi ke kaloku yabona ngoku omnye. Eh. Hayi ke ngoku yabona ngoku uzemos yena sendigqibile. Like it was I was already graduated and everything. Waza yena esithi ndithandazile. oh yes Yeah, but go. silapho My language. silapho My language. sifuna loo nto thina Uyava ndithandazile and not only ndithandazile sendithethile ne-leaders nje Hayi. ndiza kuwe ndinikwe i-permission to even come approach you. Yeah. So hayi ke yavela yayenza isense ke ngoku. It makes Kinti mamela kuyiwa kwi-leaders Uyava? uyochaza pha
Uyazi why? So that yena angayikho abantu abaninzi apha enkonzweni. I-leaders Exactly. ziyazi uba uyi-one lo uthela naye. Exactly. Fala be principled. Yazi apha, Yeah. yazi into ephinde bayenzayo apha brother balapha. What are they doing? Aba brothers bayenzayo. Yes, I do. Bayazi uba bambalwa ne. Oodade baninzi. Eh, And then ke ngoku oodade baqoma yhu aman aba bayi-3 ngabo abakhoyo apha enkonzweni. Yabo? Aba brother bafuna ubabhizinisi oosista abaninzi. Because kaloku ukuba oosista baqomba abafuni abaphaa esitratweni. oh, Khotsotsi. sure. Abrother balapha. Yhu. Yaboyika. Yhu. Yaboyika. Uthini ke ngoku? Yo brother wafika engixelela ba uthandazile and ke ufuna unika nami opportunity ba mandithanda. Uthi hayi you can consult God. He was so confident. What you can consult God. And usiqonde I want us to pray together. Hayi brother. pray together. Hayi. It-tips. Hayi. Ayithembu. Hayi jonga. Yeah. Hayi nami ndizawuvuma. Hayi, Andikazi ungavumi. Hayi andikazi ungavumi. Jonga ongekho weak. All right. Hayi language yami ke kodwa kuba naqoma it's my language. And ke ngoku usiqonde ba waza with so good intentions. Wathi ipheli 4 weeks. What when you are going to be my wife? Telling Suqoka. you, he knew, and he kept every promise. You mani. Kept every promise. Masimbizo brother ngibani brother? Good Kevin Aline, Pastor Kevin Aline. And he's a pastor too. He's a pastor. Yeah. Mamela ke ngisabuya pha kuKevin. Okay. Sigqibile apha elaw. Kwenzeka ntoni for uba ungaba ngupastor ke ngoku wena? Okay. So funeka uattende into, funeka wenze ntoni? Yeah. Nawe ke ngusiphathe okanye buzibetha zihamba zombini? So benizibetha zoyi-2 concurrently. Yes. Must of course must ufike ndifunde theology. Kwalapha kule university. Kaloku inkonzo yethu ne-university. Kaloku sinento yonke thina. Ngeyethu le university. Where we have everything. So I was doing them both at the same time. Focus. Ordainwa ke ngoku. Hayi Yeah, I was man. ordained. Ndabekwa izandla. Hey. So that was before udibana noKevin. Before ndidibane noKevin. Yes. Kevin ayiwekho kwelakhe cala. Yes. Kuyalungiselela uba indlela izawudibana. Uyayiva. Wabe naye elungise ecaleni. Tell us more about him. Yo, Kevin, hey, I don't even know where to start. Because as a young woman, ne, I've always said ukuba ubawo undigcinile for a reason, right? All right. And I wanted to be an inspiration to my generation that it's possible. It's hard, but it's possible. Oh yes. So Kevin, uye wafika and he checked all the boxes because I always say that I want a man who knows who they are. Because kaloku, and with my education, with my goals, my aspirations, fike umntu ozaba secaleni kwam ibe ngumuntu ozithembileyo naye. Because I don't want competition. So Kevin ufika engulamtu that I know who I am. I am confident in who I am, and I will make sure that whoever I choose as my wife is someone who's gonna compliment me. So Kevin uye wafika wandi compliment angelo hlobo. Yo, bekumphanda apho. Yo, Zithini leaders? jonga. It's the fact that wavunywa in the first time. Zanga asokoliswe because babekhona abantu babe ku leaders zam ngam. Ne, it was not just him, but ingat Ileaders zikhe zinqande. Ziyakwazi uba utsotsi lo. sithi, Hayi. Dive mna sekulate ba ubani abe approach ba uyakufuna but sathi uzamphazamisa. Bayambona. Bayambona but uKevin yena they gave him a green light. They Yo. gave him a green light. Mina ke ngoku abanye odade bengafuna ubizwa nguKevin bona. Yo. Amsho kaloku baqumbile ngoku. Jonga. Hey, ndatshintshelwa ngabazalwane. Ndiqonda. Hey, ndicoma indongo. Yebo manje singabazalwane thini? Ndiyazazi izinto zenkonzo. Uyazazi tricks. Ndizazi kahle. Eza tricks zabo. Oh, Ndatshintshelwa. Ndiyabona oGrace, bani. Ndiyabona, ndibajongile. Iyayiva. Hayi. And Kevin wathi I want this South African one. Ew. Dishiya bas America. I want this one. Iyayiva. So tell me uKevin ke ngoku uthini xa nimjongile ndibona abafana bo Boys to Men ndibona thini kaKevin?
Like isitori sakhe. Yes, kaloku bakhona ama-African American. Yeah. And yakhe ibizwa njani? Yeah, he was African American. Oh, wow. He was African American. Oh, wow. Yeah, African American. Yakwazi ucula? What? Talk about singing, preaching, praying, you name it. Hayini, andisanamona. You, Ah. yeah. Now, I know niphile life ethile. But take us through ba kuye kwenzeka ntoni kwathini ke ngoku Kevin. Okay. So But okay, jonga yazi no before siye pha. So uKevin ke ngoku omalume apha eBhayi baye bathini ke ngoku ba Kevin khawayarishe ilobola. Kuke wathiwa ba kaloku umama confused. Kaloku mamela umama mosi waya waza mosi waye America ngoJune of 2024. Right. And Kevin ke wafuna umbono mama. Oh man. Yeah, wafuna umbona because ebefuna express intentions zakhe. Oh. So ke ngoku babane conversations zabo nomama. All right. Olet. Yeah, Okay. But Kevin later, shame he was in it. Oh, so umama yena bengumalume nento yonke. Uyayiva. Waba ngunozakuza kumama. Wawe izinto. Wathi Kevin. Wamxelela ba into ihamba ngelihlobo. Mntanam. Then ke uxa yegodu kumama ke informe ke komalume. Bona sabaxelela nje akhona bazobe sithi. Ngasokolisi apha. Sesiqhubile. Siyayivuyela lo bhathi. Yes. Singomalume bangapha eBhayi siyavuya ba wasirepresent umama. Yeah, I want to represent. Wayibeka kakuhle. Wayiqonda. Hayi wayibhala shem neletter. Oh man. Wayibhala. Yeah, man uKevin mani makevi. Kevist. So yena ebe khona kwinto as a pastor then ntoni enye njema wena ubukhona kwi-law. Right. Nalapho So uye he was isithini in the kuye? healthcare industry. Wow. Yeah, he was in the healthcare industry. So phela umuntu akabe pastor cha bakhona ezinye izinto zenzayo. So ke eAmerica you cannot even be ordained if you don't have anything under your belt. Supposisa. I'm telling you. Because they say you cannot depend ecaweni. But abantu they unreliable. Jonga kaphinde ngichaze ba aziki Nigerians pha. Ithe ngozinqabile Nigerians pha. Ezingophasa ayizinqabile. Okay. Ayibakhona ubakhona oku but ezingophasa ayibanqabile. Okay. But yeah. Okay. Afe kumise into. Awuzithatha i-chance. Asifuni chance. Hayi uza nezinye izinto apha nolu uyaphaka. Like uyaphaka nje like nje ubusiness master class cha ingathakho serious. Like uyadisha nje out ba ziya ilapha into guys. Uzobaxelela makuthiweni. Yeah. Hey. Now, how was it? Kwenzeka ntoni? Kasiphathe nje pha kuKevin man masiqhube nje ngoKevin kancinci. What happens? Like kuyathathwa, yeah, how was it? How was the day? Right, we caught it, right? We caught it at first. That's when we were learning about each other. Silungisa, because Kevin was writing the vision and making it plain. Yabo. So in November, sabane photo shoot. Okay. Right, sabane photo shoot. Sasithi check Facebook. Mama wazithi? Yeah. Sasibona kumama? And then kanti, hey, uzandi surprise. Wa propose. Hayi. Lawe sefilimini? Wa propose umfana. Propose. Kaloku yes sure. Yeah, it's a yes, Kalo. It's a yes. It's a yes, no doubt. No doubt. And then after we got engaged, what to Kevin and Lindy. Habo. I'm not waiting. Wati, I understand, culture yakho, and I mean, I'm going to do everything that I have to do, but tell mama sneaky blessing because wena digfunendly. Haibo. That's what he knew what he wanted. And we were so adamant, Putine, that we wanted to do things the right way. We able. So after we were engaged for like a month and we got married. And then we had a ceremony. It was intimate, just a few people, and yeah, we exchanged our vows. Kuba ke kusipreparation lo mtshado ke was South Africa. Omkhulu. Yes. No, Jonga, I'm excited about sendibona ubhuti waseBhayi. Eza kugcina nje noba 10 years. Yo! Ngwami wena.
Mntu wam wena, Yo, jonga. ndayigqiba nini? Nedi. Jonga salungisa fonini, uyayazi loli. Yaziwa nguwe imeko yam. Yo. Kaloku kufuneka ndihoye enqama ka wena. Ndagqiba nini? Enqama into ngezitshomi zakho ndizifaka inyoka wena yabo. Hayi bhaye hayi. You know? Yayiva. And then excited, but I know ba ithini into. I want us to Right. take us through nalapha. Yo, okay, so of course we got married. And then, you know, we were excited, Mosba. Okay, we are starting our lives together. And he was just so excited. Yo, akondo ebeyithanda ngoba kuthiwe ungumyeni kanolthando. Oh, that Ebethini xa biza igama lakho, bebiza liphelele. ubelibiza liphelele but benibiza like Nolu, of course, because abantu banibiza Nolu, but belikwazi ulibiza liphelele. So as one of the few Americans was Nolthando. Absolutely. Yeah. And man, Absolutely. And then, of course, as we were in this cloud nine, the unexpected happened. kwenzeka ntoni? So, I was preaching out of town that weekend, ne? And wayesupposed uhambe nami. But it so happened that he didn't get a replacement at work, so he had to end up working. And I told him, no, it's fine, because I know one thing about yena, usanisupport bengathi ulapha ecam kwam, yabo. And he was online, you know, cheering me on and everything, and we were like constantly talking. So I preached that Sunday. On Monday, I'm gonna prepare to go back to Florida. And then the money call, right? I got a call from the sister, because the phone I'm telling do not disturb. So Didiku sister, I'm gonna call you back later. Then Antonelli said, Atibana, it's Kevin. So in my mind, I'm like, maybe they are together, but I'm like, Kevin is at work. So why are you saying it's Kevin? But I can't do like in the thing. It's Kevin. So I called immediately, because immediately Kevin, we take Hayi kaloku. the kaloku. yeah, Eva. So I called immediately and she was crying. And I was like, what's wrong? And Kevin was found on the floor unresponsive, right? At work. What do you mean? Unresponsive? Nam andiyaz, but they say they rushed him to the hospital, but abaniki information. So my sister-in-law said, please call the hospital, and then they were like, we need you to come here now. And bear in mind, I'm in North Carolina and he's in Florida. So if in their driver, that's like 9 hours drive. Yeah. So, and your flight time is not until, later. It's not in the morning. So I'm like, how am I going to get to Florida? Didn't update, right? All my details and everything. But we need you here. And we need you to bring the family. Still at that moment, I can't like I bethelwa like luval or anything, because I'm a faith like very, very strong. I was like, you know what I'm saying? Because we just got married, so what do you mean? So when I called, but we cannot give you information. Okay, I'm gonna drive and I'm gonna go to the hospital. And she was like 2 hours away. So xa efika esibhedlele afike, then they took her to the room, and that's when they broke the news that Kevin is no more. So sister ke ufonela mna that sis, this is what they told me, but ndingamva befonini. So she had to actually write a text message. So ndifunde mna a text message ethi Kevin has passed away. Umuntu bengithetha naye like a couple of hours ago. Yo. Yo? Nkosi yam. Yo, man. Yeah. Like afite everything ebuyifuna kokoko. And you would also understand nje into yoba lo mntu uyazithika zonke eza boxes. Yeah. And lo mntu couldn't wait. Yeah. And lo mntu wanted to make sure into yoba andihambi kulo mhlaba wena Yeah. ungakho registered as my wife. Yeah.
like i-purpose yakhe. Yeah. Purpose yakhe ube clear ngayo. Yeah. So later xa kucheckishwa kuthe kanti bekanti betheni. So he had epilepsy, right? He had epilepsy like since he was a child. Okay. It kind of came from his father's side, ne? Dadakhe naye wayenayo. But it was under control because he was like on medication. So whenever he would like maybe have an episode, there would always be someone ozomnceda. Yabona bengayenzeki ehleli yedwa. But now being that kule ndlu wayephangela kuyo because he was doing an overnight shift, umama lo amgadayo wayesemdala. So I think umama yena xa uKevin engafiki like mele say 8:30 akhangacinge lento ba mandiyomcheckisha or anything like that. So by the time they found him, it was already too late. Yo, Yeah, it was already too man. late. So that was what happened. Yo. I can imagine indlela yoba ilizwe lingathi limile. Yo. Sure. Lingathi limile. It was unbelievable. Ngoku ndilapha. Yeah. Like kaloku uKevi bese nguKevi wam. Yeah, Eva. Like uKevi bese impintshi yam like mna andilile like iwest nango nje muthetha ba wathi Florida. Ndiyacinga uba besibani babhizinisi mama seFlorida ngoku ekhumbula. Apha enyakeni besifota mama seFlorida. Yeah, sibabetha i-documentary apha. But no, we should come anytime pa. No siyeza. Right. Like siyeza sizawuza apho, you know. So by the way, i-metro, i-Nelson Mandela Metro, like i-by eli, line relationship ne-Florida. It does. Really? I didn't know that. So there's ikhona nto i-countries zidibane, but Right. now kukho cities. Wow. So there's a relationship between Florida and nalapha. Wow. So that's how now I got to Yeah. know. So bathumela a team from that side. Okay. Lapha we're with them for 2-3 weeks. Sihamba nabo for whole 2-3 weeks. Besixaxela besithini, you know. Right. Yes, ngoku you amas eFlori, amas sabamba seFlori mosithini. Flory. Mlomflorido. Indawo zethu eziya. Ngikubone. Yes, silindelwe pha. Yeah. Silindelwe phayana, you know. You ithini into that whole day before uze ucinga ntoni? Who are you talking to? Abantu around wena. What's happening? So I was fortunate that I had people, ne? Like I had a support system, Shem Mendinayo. They were able, to come to me like immediately and then bazama, to comfort me and all those things. But at that time, nothing made sense. Ayikho into ezokwenza sense ngelaa xesha. Ayikho into ezokwenza sense ngelaa xesha. Yo. Mna I'm happy njengendawo eyi-1 yento yoba i-purpose Yeah. nantontoni because there are people ndiyakhumbula ke ngeli cala lethu Yeah. lenkolo ke Okay. kuba singabantu bavuthayo thina sobabini. Right. Siyayiqonda mos uba ngabana uyesu ufike wahlala nje wana-33 Yeah. benangaphi ukhefe 32. yayiva yandiva ndiphi abantu abandazi You are in the spirit. abantu bayazi We are in the spirit. ubani yayixoma ufike wenza izinto uyesu Yeah. Oh. yayixoma ufike wenza izinto Yeah. but yet usahleli usekhona. Yeah. So asifuni mntu thina Yeah. ozawufika ahlala 90 years but okoko engenzi Ngabikho into purpose. engenzi into, you know. So sizawufumana i-comfort nakuloo nto Yeah. into yokuba ngabana someone ikhona ixesha ufune into abantu besithi hayi ikhona into ndiyifunayo hayi izayifumana pela ndiyifunayo. Right. So when we meet abantu banjengoKevin baphinde basikhumbuze into yoba asifuni into engekhoyo, Right. sifuna into ekhoyo. Asisokolisi mntu, Yeah. i-possible le nto and ikhona for thina Right. and that uKevin ubekhona for loo nto. Right. Ubomi noba buyaqhubekeka siphinde sibleswe Right. asizuphinda sifihle into yoba ngabana man, we are asking for too much. Too much. Yeah. We know uba It's iya-exista possible. siyifumene experience yayo siye sava kamandi Yes. saqumba siphambane Right. like ukho ibona nto leya bangabana hey mna ke
ndiyazi kwinto yoba ngabana xa uyi-entrepreneur ke uba namaxesha wenza imali phinde kubekho imali engabi Right. phinde inyuke imali. When you make a million or whatever, you will never be the same again. Right. Uyayazi biyenzeka. Akumbuza bexela uba hayi izokwenzeka laa nto. Uyayazi uba hayi fonini ikhawume kancinci. Yes. When you experience i-business class uthintini, Yeah, if like your thinking will Yeah, never be the the same same. again. Akumbuza athi kuwe man fonini uzokhwela nali phela nantoni. Right. Yim. Ezam ii-plans zingapha bhuti. exactly. Ngoku i-next step yi-private jet bra. And ngoku awuze ufuna into engekho uyayazi because possible. bukho wayibona benjalo. So kwenzeke loo nto. Yes. You know, kwenzeke loo nto leyo. Indeed. Mamela nje kwenye icala elight. Emveni uba wenzile njengoba usenza ngapha kwicala lo ubukhe wenza ntoni ke ngoku xa ugqibile? Did you get to practice? Did you get to work kwi-clinic or ntontoni? Or whatever loo nto ibizwayo that side? Right. So of course there are firms most just Okay. like here. So when I was in my undergrad, I was an intern first. Okay. Ne? So while I was still, ndifunda, dabai intern at one of the leading firms in South Carolina. Because I was in South Carolina at that time. Yes. And then after graduation, but we love you, Wena. Hayibo. We love you. Like, because even though I was an intern, wawunocinga ba I'm already an associate because partners I had my own office. They would come to me and say, we want you to look at this. What do you think about this? And you know what I'm saying? So like I was analyzing cases and we would go to mediations. We would go literally hearings, Mamela, deposition and everything. Mamela, esibukela ko-suits. Yes. Like wena awukho sefilimini. I mean, I lived that. I lived Siyibona that. thina kwi-series kwi-laptop abanye abantu nakwi-laptop nje yabona nje Uyayiva. upha. Yeah. Yep. And then kwathini ke ngoku and what's going on currently ke ngoku So naye, yeah. So with me transitioning, because must baphela be an employer, right? But with me transitioning from South Carolina to Florida, it's different because when ifemi yabo abanayo like in Florida. Abanayo. So dakenda makengoku and I focus more on bayayazi uba uya kunomkhev. yes, they knew. Yes, asinokwazi kaloku. Yes, they knew. Asinokwazi tu kaloku. They knew, and they were happy for me. They were very happy for me. So I was transitioning Kengo Gubana. Kevin wanted me to kind of help him establish a business again because he saw himself having literally employees under him. So ebefuna ke to establish that. So basically a process that I wanted to make sure that vision yakhe and the purpose of Bombake that I was pushing it with him. Khona kaloku nevesi ethi umuntu ongumama bayihelpa. Yeah, Eva. Thina singomkhev asenzi nje. Exactly. The word. Exactly. We sitshekisha into eselizwini. Nansok. Suitable helper. Uyayiva? Yeah. You man njenga wena awuyazi indlela enditouched ngayo. And ndiya bekumele be said into kaKevin but Yeah. I'm taking into yoba ikhonto is positive. Yes. And Absolutely. ndifuna uhlala kuzo. Absolutely. You know? Yeah. And ndifuna uhlala kuzo. Umntana omncinci obukele wena makayazi uba kuse possible. Ingenzeka into. It's possible. Yes, ingenzeka into. Ndicinga ngoku nje masincokola. Can you mean we will do a documentary of Kevin? Wow. We'll travel Siepa. And then asifunekanga uKevin akhunjulwe ngokufa. Yeah. Kukhunjulwe into azenzileyo. Yeah. These cameras are here for loo nto. Wow. For umuntu aphile ngonaphakade. Yes. We remember Martin Luther King ngezinto azenzileyo. Absolutely. Not ngoba wabhubha wahlatywa ngulaa mntu okanye wahlatywa okanye wadutyulwa okanye ndisayikhumbula umuntu. Bam assassinator. Yes, yayibona ngoba ibalulekanga laa part. Yayibona ibalulekanga laa part esiyikhumbulayo. That he left behind, the legacy. Yeah. Yayiva ne? Legacy. Yeah. We need lo project. We need uba ngabana
xa siyile phayana sikwazise we go to apho ebengupastor khona community yakhe people share Yeah. what they remember into azenzileyo ngobomi bakhe and then we keep that part Yeah. ibe yiyo esikhoyo Yes. so that we don't remember ngento yoba wasishiya Yeah. sithethe ngobomi bakhe Yes. yebo into yoba ubani abantu abagreat sibakhumbula ngento bazenzileyo Absolutely. noba yenzeke nini le nto Right. ndithi mna iza kwenzeka Amen. no ndithi iza kwenzeka so ubukho bakho here bundithachile kakhulu Thank you know yes bundithachile kakhulu and ndiva kamandi Yeah. ngento yoba ngabana kukho umuntu onjengawe ozawuspreda ngolu hlobo Yeah. now does this mean ke ngoku into yoba ngabana kuba kwenzeke ilaw awuzuphinda ubuye uzawubetha phaa okanye uzawuphinda mhlawumbi ungaspecialize ku-international law for you that you can practice anywhere in the world. Anywhere. That's actually what I'm looking into now. Sure. Yeah, because Sure. I mean, I love the US, and I'm based there, obviously. But I was even thinking about like UK, you know, like different countries. So yeah, I'm exploring. into them. endiye ndayiphika apha kodwa mna nawe mani sidityaniswa ibhayibhile siphinde sidityaniswa yilaw uyayibona. sidityaniswa zizinto Uyayibona. neamerika nevisa you know Ininzi. into yam nawe mamela ke ngoku ikhona ke nelaw ke so apha into endayiphika phe kwicala lelaw kwi-law of the sea and then international law nantontoni you are able ke ngoku into yoba ngabana eza vessels so ivessel esuka from France ihambe phiphiphi into egovernishayo e-1010 is the law of the sea Right. it's maritime law it's law international law Right. so that person can do that naphi na because whether ungumjamani Right. whether use-angola Right. whether ulapha engqurha those people umthetho ngulo wamanzi so ilapho Right. so if you were to just add law part no you will be able then To yeah. to kwenza I'm sure it will be an advantage into yoba ube njalo and that mhlawumbi officer America ba you are able Yeah, to do yeah. njalo but into endicinga uba ingakwenza ukwazi uphinda uye kwezi without starting something new Right. but usongeza phezu kwaleni Yes. yabo Yes. yeah because any professor uprofessor Franken wayesuka eBelgium so uprofessor Franken apha NMU behedisha into edibanisa ne-maritime law Okay. yabo phethe in fact into yakhe phethe Africa Oh, okay. yeah it was very big andanobusekhona now uprof but it shows ke ngoku uba as umuntu waseBelgium Yeah. akayifundanga apha lalo Right. but now he's able to come Yes. alecture NMU Right. ahoye into ezidibanisa namanzi Yes. uyayiva? I hear you. Uyayiva ke ngoku? Uyayibona ke ngoku? Yayibona? And siyaphinda kaloku thina sabantu abathetha into mazenzeke Exactly. ungaphinde uyolecturisha ngendlela ofunde ngayo nakwezinye ii-countries Right. you know so sithetha loo nto over your life I receive it. singabantu abalapho sikho Yes, level and I receive it. yes u-2026 ngenyingo omnye umnyaka Yo, and I'm ready. no u-2026 ngomnye umnyaka I'm ready. siqhuba apho ngoku Yeah. silapho I'm so honored Thank into yoba you. uze and we now have umntu emelika Hey, esizamtatsha Flory. eflori you know eflori yes so siyavuya kakhulu Thank ndi-excited you. Thank you. I hope ne-excitement yam andithethanga ngaphezu nawe apha No. yhu kaloku beni-excited Ewe. kaloku ile bihamba nomoya le Everyone. khange sibe in control No. no Spirit led. yayiva thank you so much Thank you. Mami, thank you for coming. Thank you kakhulu. Yes. Mamakho uclose enhlizweni yami. So andithathi kancinci. Yeah. That's why ngiqimba ana kanjani ukwazi ukubuyela Right. estates singakhange siconnect. Right. Thank you I'm so so much. happy. And that I phelele up and I meant everything when ndithetha ngale nto yoba sayoshoota that side.
We will do it because we are also going to get to a point where e-production is capturing South Africans as abroad. Right. So we want to travel the world. Right. So we are going to have and make enough money that we can take the team. Yes. Sikhangele umntu phaba ifemi yakho intondoni kula Yes. side. Yes. Thank you so much. Thank you. Thank you for having me. Yo, ndiyavuya. Yeah. Ndiyavuya. Thank you so much. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and like. Ningaskiphi ke adverts. Bukele lonke lonto. Thank you, and now it is a wrap.